Hello, sister. Sister, hello. Pailaila. Hello, sister. Ay, busy ka. Pwede magpailaila na. Arama po ka sa dalan. So, murag, open na po siguro ka makipag-interact og laing tao. Hello, ano sa'yo mong name? Farah, Brian, brother. Amo ba? Ana lang yun ka ng nonchalant lang yun ka. Kaila ka sa ko pero wala ka naman sin. Ha? Pila may edad ay? Pero dili na ka minor. Good. Aman, nga na, asa man mong boyfriend? Nga na wala mo kay boyfriend? Dili pa ready? Ah, complicated. Kana brother. Woo, support mo, support! Support yun mo kay brother.